Аътка арбаспаан чевер-дишкен оолдарның аразында орлан эрес акым чораан. Дайын шөлү дыштыг хамның хөрзүн-доозун, маадырның сөөгү тынган чери ында. Алыңда эжиң оглуң, дуңмаларың, алыс бодуң чанып кээр дээш тейлеп чораан. Аъдың бажы эрте хоюп чорза-даа, алдар-адың уттундурбас, эргим акый. Маадырга мөңге мактал, мөңге алдар. Чеже оолда тайбың дээштиң тынын берген, чүректерде дириг артыр маадырларның дидим чоруун чоргаарланып утпаалыңар. Ада-чурт дээш чевер-дишкен